Das Meer. Море. Море. Die Insel. Остров. Остров. Der Berg. Гора. Гора. Der Fluss. Річка. Річка. Der Wald. Ліс. Ліс. Die Wüste. Пустеля. Пустеля. Der See. Озеро. Озеро. Der Vulkan. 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 Die Höhle. Печера. Печера. Der Pol. Полюс. Полюс. Das Feuer. Вогонь. Вогонь. Das Wasser. Вода. Вода. Der Boden. Грунт. Грунт. Die Asche. Попіл. Попіл. Der Sand. Пісок. Пісок. Die Kohle. Вугілля. Вугілля. Der Diamant. Алмаз. Алмаз. Die Lava. Лава. Лава. Der Granit. Гранит. Гранит. Der Ton. Глина. Глина. Der Regen. Дощ. Дощ. Der Schnee. Сніг. Сніг. Das Eis. Лід. Лід. Der Wind. Вітер. Вітер. Der Sturm. Шторм. Шторм. Die Wolke. Хмара. Хмара. Das Gewitter. Гроза. Гроза. Der Sonnenschein. Сонячне світло. Сонячне світло. Der Wirbelsturm. Ураган. Ураган. Der Taifun. Тайфун. Тайфун. Die Temperatur. Температура. Температура. Der Nebel. Туман. Туман. Die Flut. Повінь. Повінь. Der Tornado.
Tornado. Tornado. Die Blume. Квітка. Квітка. Das Gras. Трава. Трава. Die Blüte. Цвіт. Цвіт. Der Baum. Дерево. Дерево. Der Baumstamm. Стовбур. Стовбур. Die Wurzel. Корінь. Корінь. Das Blatt. Листок. Листок. Der Ast. Гілка. Гілка. Der Planet. Планета. Планета. Der Stern. Зірка. Зірка. Die Sonne. Сонце. Сонце. Die Erde. Земля. Земля. Der Mond. Місяць. Місяць. Der Merkur. Меркурій. Меркурій. Die Venus. Венера. Венера. Der Mars. Марс. Марс. Der Jupiter. Юпітер. Юпітер. Der Saturn. Сатурн. Сатурн. Der Neptun. Нептун. Нептун. Der Uranus. Уран. Уран. Der Pluto. Плутон. Плутон. Der Asteroid. Астероїд. Астероїд. Die Galaxie. Галактика. Галактика. Галактика.